Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay hasoru malu ho Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun entre rai rua. Iha sorumutu entre Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente Francisco Kalbuadi Lay ho Embaixadór Austrália iha Timor-Leste ne'e ko'alia kona-ba kooperasaun entre Timor-Leste ho Austrália iha área ekonomia no asuntu seluk ne'ebé relevante ho Francisco Kalbuadi Lay nia servisu. Ami diskute buat lubuk ida liuliu kooperasaun entre Timor-Leste ho Austrália, liuliu ba iha área turizmu, ambiente ho buat sira seluk, i ami diskute ohin atu forma ekipa ida hamutuk, haree ba liuliu apoiu ka kooperasaun entre Timor-Leste ho Austrália iha área ekonomia nian. Embaixadór Austrália ba Timor-Leste hato'o nia prontidaun atu apoia nafatin Timor-Leste iha área turizmu, ekonomia no área seluk tan. As Vice Prime Minister said, we are looking forward to further cooperation under the economic pillar of the ninth constitutional government priorities. We've had a good year in partnership this year and lots of big ideas that we are very excited to support in 2025. Obrigada. Aleinde ne'e, embaixadora ne'e mós aprezenta diplomata foun ida husi Austrália, ne'ebé sei apoia embaixadora hodi hala'o nia misaun iha Timor-Leste. Dilma Suzeti, GMN.